Lapen komat ajok lo tong tangka pen ning karong nam un-e pu kaningje abang niti lahei areng sunang lang la. Nephan tangka koror pharo isi abang nangpi nang ho, kosonsi tangka pen ning karong kenam mane nangpaklangpo. Lahai ke lam chalo ti maina. Dah ho class arlo le dam nang ho, ante mo ke ko ledun der de sare nangpam le boi tum hane. Ai, ko Jangja ne ke laso school nangdun kali ke ante. Nang chalo ko ledun der pen rengsu isi seta. He? Nang ladak nangdun kali bhe ko mai la. Nang ke itum hem nangdodun kok mati ko mai la. Netum ahem pen school ta nangtoenpo, hadak ke lapu nangdodun noi. Ahut dak pen hem akam nangcherap noi la-an ta melo ko mai la. Lake po nang ne te hang si nangjor klak titi ti ho. Oh, ko lake good news kalilo ko, great news lo ko Jangja lake. Ne ta thek-olo di po. Eh, to, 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 nangli asam to matha nang ne ho, neli langponpo nangli sopo aphan ke, dei. Kalang ma, ning sampiklo, nelitum ante tangka kave keduk pen ajok loan ta pacharli un-edetlo, lasi nanglitum le langponbom oi. Ba, ne jirpo atum ke school kedam renti lele je ho, ne ta school dunlong asonte. A school ahem le kelang mekang, tui dun mepik jilo, charli mepik jilo dak ke. Nephan ta nepo atum school fees nangpipi un asonte ne ta ladak school nangdunlongji pulo seta non ke. Dunlongle detlo. Lason son school kedunlong ke mo ne men kevang an cholo bon ne tuke. Keduk tangka kave pen amar asap ta ning kehang asonte papleng un-edetlo. Ne ta nepo along tangka do-o ne hem plang-o asonte. Kenangji ahormu an ta namdet namdet pen ning arongpikji pulo. Lapen komat ajok lo tong tangka pen ning karong nam un-e pu kaningje abang niti lahei areng sunang lang la. Nephan tangka koror pharo isi abang nangpi nang ho, kosonsi tangka pen ning karong kenam mane nangpaklangpo. Oi, mai la, jang nang ladak le arjap lo le pasilur ke. Hei, ko Jangja, hala, tangka pen ke ning karong ahormu nam un-e pu, laso kaningje ne hansi ne pasilur di ko. Kopi anset mati ko ho. Ma chili ko kaningje ta kaningje le tangka pen ke ning karong kenam un-e pu mati ko. Lasi ne ke atangka nang apa pitoi lo, ning karong ahormu kenamji aphan ho kapaklang pulo. Lahai ke lam chalo ti maina, dah ho class arlo le dam nang ho, ante mo ke ko ledun der de sare nangpam le boi tum hane. Ai, ko Jangja ne ke laso school nangdun kali ke ante, nang chalo ko ledun der pen rengsu isi seta. He? Nang ladak nangdun kali bhe ko mai la. Kali ti mati, ne ke along kaprek school le, government school anta dundun tun te de jalo, dunlongle der ti ho pen de. Hei, ko ne ke anta nang ladak, lok si nangdun si ke tini ko. Kali ko Jangja ladak kali. Ante halaso school anta chong si dundun tun de lo ko ante, school kedun ver ning ko. Tangka kavelo ti ko Jangja, korte ke-ong ong mane podum nangpador un-edetlo. Eh, pulo ko non ke government school along ta school fees pi nang nang ma ko. School fees kalilo ti ko Jangja, uniform lo, uniform e roi longledet po dunlongledet tilo ho. Ai, ko mai la lapu ke chokchelo, itum arta ke kacharli ning arta nang ko ho. O, mai la, nangtum korte do ha ko. I, korte bang phli ko Jangja. O, ko mai la pute ne nanghan idea ekta nang longpi-elo ko. Kopi idea mati Jangja ho. Nang ke itum hem nangdodun kok mati ko mai la. Netum ahem pen school ta nangtoenpo, hadak ke lapu nangdodun noi. Ahut dak pen hem akam nangcherap noi la-an ta melo ko mai la. Ai ko, ahok ma ko Jangja, ahok lo ma. Ahok lo ti ko mai la, netum hem nangdodun rong o, ne nepo aphan than dampo, ne ta hem kedo rapri jitpo dopo, anke nang ta school dunlongpo ko. O, ko Jangja choklo ko, ne ta school dunlong de choklo ko, ne ke o ko ning arong ong ko Jangja. Lalo ti mai la, lo kecharli ning mati ko ho, mo kethe ke osomar aphan ke ABCD an kechethan thek ning ko. O, ko Jangja nang ke arnam ason lo pini tu ke, o ko nang si nangrap khutpo bo. Thang thilo ti mai la, choklo lahai cherap sere nangpo, tonte nang penap ong pen ne hem vang de. I, to vangpo. I, ne pini school pen lerok lote nepo aphan nanglam than dampo, anparke penap nang nangpo pen vangvoi anke chingvai pakka nang de ko. To ti ne ke choklo ti enjoy lo, o ko penap vangvek ponte de ho. Sita ko Jangja ison alam do ti ko. Ai, mai la kopi alam si kedo lang mati ko. Nangtum ahem ane lok ke mo ke nangpadodun longledet dei ma. Mai la. Mathari no, nepo ke kedo arleng kiri lok abang lo ho, non nang hanang longlok ani arong thupik ko. Eh, kalang ma, tonte penap kevang lo ko, dente ho, nang ta class dunlo ko da. I, choklo penap chetong nang de ko, dente ho, kedam ne ta. Oi, to Jangja. School dun longle jinso atum me melo hem ni hanta. Choklo, netum hem pen padun na. Ne ta borjat ra bari dopo le. Ye. Opo, nangphan good news dopo. Ba, nang ta pini an ke nephan good news nangvanpi thekji lo ma, ope ya. Lake po nang ne te hang si nangjor klak titi ti ho. To, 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 kopi a-good news ma lale nangthan he. Eh, lama, pu, nang le halai chumolom pen kedo arleng kiri he. Long-etlo pu. Wow, oh, ko lake good news kalilo ko, great news lo ko, Jangja lake. Ne ta thek-olo di po. Thek-olo ti ko, thekpiklo, komantu lo konte kevang po arleng ke. Halai po, nijit po mai la he, hala si nangdodun po do, penap vang po dhong ke latum apo pen. Eh, to, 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 mepik alam lo ko, choklo ko, kedo rapri dopo. Ne ta kaborjat ra vari dopo. Kopi pu ha? Ini tipo, ini, ini. Hem arleng do-ik ma la ho? I, do, vang-ik tha to. Kardom, neli sopo nangchobidunji alamsi kevang-ik ti ho. Eh, nanglilo ma, to, to, ingni tha to, ingni tha. Nangkedodunji a-oso abang konatlo ne ante? Ha hong nangli sopo pen ju-ik bombon. Eh, to, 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 nangli asap to matha nangne ho, neli langponpo nangli sopo aphan ke, dei. Kalang ma, ning sampiklo, nelitum ante tangka kave keduk pen ajok loan ta pacharli un-edetlo, lasi nanglitum le langponbom oi. Matha-ik ri nati, nelitum ta kedo arleng kiri loklo ho. Lapen ke, nangli sopo kacharli, haihui ta sop angton nelisi langpon lapo. Neli methang asopo asonsi chekamponpo, kopima nelitum kecho ta nangchodun longpo, kopima nelitum keklem ta nangklem longpo, sop angton ta choman lapo dei ho, asap ta ning biri. U, ning ingsampiklo, pirthe along monit kaheno saide pu ke lake chobai alam binonglo. Nanglitum tum ason son ke arnamlo, nelitum aphan nangkerap ke. Lahai ke kalilo he, arnam pu ke kalilo. Sita ili Karbi hijan, monit hijan ke chelang nangkok-i mati ho. Nangli sopo neli hem nangkedodun pen nelitum ta kedo ra bari ta dopo lapen nangli sopo ta lo kecharli longpo, lo thekpo, lo kacharli ke kenangsot mati ho. Kalanglo nangli kipu ta, jonghe thekthe sita non hadak kai ke, mo theding lote asomar atum aphan APC an kechethan thek ning ho. Kalanglo ti kalanglo, lasi neli lo pacharli ponpo, jatpo, ladak kam ta chotoipo, neli mata klem unpo, lasi nangli ke asap ta nangning biri dei ho, kam chotoi reji pu ke. Ning bipon-ik-elo ti ho, neli ning sika ronglo lapen choro parpiklo. To ante neli damlang, neli sopo aphan non tekang-ik kokpo. Eh, kedam-iklo ma, sake arjun tekang kilo. Nangnelo, nangnelo, junjilo. Tovar kedam nangji helo, piklang ho. Eh, lapuson ma, to ha tovar pen thondun-ikpo da. Eh, lapuson ma, chok lapu ta, dante da. Da. Epo? Oh, kopilo kamarli ho? School an ke baren ti pulo ti po yo. Eh, kalang ma, to to dampaka, dampaka kamarli ho dei. Oi, to po, dampaka po. Nangtum a-school a-bag ke konat nalo ante? Hong si do-etlo po, hong pen chihum ponlo po, damphit po pulo. Eh, to to to, mesenlo kamarli da, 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 mo da, charlidun paka ano kamarli da. To ante po, dampo dei ho. Damlang ong ante. Oi, to kamarli da, dunnoi da.